Azo mahita zay fa mahatsiny normaly. Normaly? Normaly. Normaly. Ino tsy normaly? Misy bokaka. Misy aody gasim-bazamy. Ay manafinaka Cristiano sa tsy mihetsika por zalahy tsy possible. Ela boribory ao ty boribory Tsy possible fa kamina zalo ny rabe Ronaldo igny. Za igny manafinaka igny. Anao boka zamrevo. Zay match normaly. Zay fa resy normaly. Io fa resy Ay mas ka tete resy kara. Io misy vola mba. Anao kuzy fa fa resy mita resy normal. Ya zalahy. Real tsy kara igny somandry anao fa mata. Real tsy kara somandry Real kara. Toujours zay Real fa zay nahazo. Barça manino. Barça manino. Io tsy manjary. Io zay raha tsy manjary. Lionel Messi koa no embla Messi nino Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kuma karakory. Io tsy raha volako aminao zay misy bokaka. Franchement, zava baka tamatsinao taminay Champions League tam'taogno losy. Mana frère mitapitika tsara fa io volako aminao zay Barça mitôno misy bola fa zalahy. Kely arbitre abo tsy mahita aminao. Arbitre bokaka volako aminao zay. Io fa tena bokaka. Ody gasim-bazara maresy. Ai tsy dirana ody gasim-bazara. Match normal. Match normal. Fa volako aminao zay Barça zay raha tsy mamagna. Io Messi nao io tsisy dika. Ke Ronaldo nao io. Nino? Io zay raha viakitra niany iko mila hely. Igny baka aminao formation baka tam Pelé tagny fa tsy hainao zany zay. Formation baka tam Pelé zany zay. Pelé zay. Amesa tsely fa koragna teatro na maventy koragna teatro resta fahinana mihitsy koragna teatro. Tsy magniky mahatsy. Tegna franchement. Ampijana kompody zava ko tsamiany Real 4-0 Barça. Match alety io. Match alety io. Match retour tsika mizaha. Ila tokony outra kara io. Chérie, mba vietsara fa important zegny zegny. Vady koa bia fa important koa raha kaifanao zegny. Ambarkanao zegny. Fa volako aminao zegny io tsy zavanao amin'ny retour 4-0 premier mi-temps. 4-0. 4-0. Zavala. Anao magnofy. Pariaza tsika. 4-0. Barça mani. Pariaza tsika. 150 000. Allo pariaza tsika. Premier mi-temps dek fa 4-0. Tsy simpaty fa Tsy dira bokaka io. Barça mani. Barça tsika mamagno. Tsy manjary tegna marina zegny. Zoera kara. Tsy lebo. Tsy lebo. Aza magnefa arbitre boka sa. Tsy magnefa arbitre. Aza magnefa arbitre ko tsy vangony Real. Boribory la io tsy boribory zay. Nimba Cristiano. Tsy raha Messi mani. Ningo Messi ko mani. Ningo Messi. Tsy raha fambarkanao zegny. Io Barça tsy mamagno. Azalahy. Anao mong tele tsy zahay day. Io bokaka ampiasainy Barça. Tsisy bokaka zegny. Cristiano Ronaldo manafinaka bezinao uniforme ny Pelé bing. Nao sa tegna tsy possible. Io kola ty tsy jeu vidéo ke nda gidigidenao kara io. Fa tokony faute. Akira fa tokony faute kara. Vangaindreo arbitre. Isola ndeha vanga arbitre. Zegny olo spectateur maro be rika gila aminao. Vangaindreo. Itsy vitan'ny arbitre fomba misokana magnara masoro hitanao io eny. Posso usar zegny. Quer dizer, aí normal. Isso normal. Lo mareko tsika manao izy fa. Bon, zegny ndraiky. Ndraiky tsy normal. Normal. It's normal. Barça tsy manjary. Barça tsy manjary. Zegny ndraiky karaha tsy teo. Barça tsy manjary. Barça tsy manjary. Match normal. Barça tsy manjary. Bon, amareko tsika mrabesa. Okay. Mas mitaky as fa hainao. Deza fandenda. Satakalako Real, satakalako Real, satakalako Real. Ala. Kara tsy sara mitsemboko zara. Kara roa rery. Madamo! Fa 3 heures ziaby. Tsy mandoko zara. Madamo! Oh, Nino. Ala, nama tsy nandoko zara. Kara tsy vary masaka fa kara roa rery ko fitako eto. Sa ia vary hitanao io. Zami ke kanao verdier isaka teteky ianao Barça Real e. Tsy nivolanao taminaka. Ino ma raha volaniko na zami ke kanao tsy regninao ke. Ino ma tsy regninao sa ataonao sary tsy regny. Za ina sakoagna ty andao anao minday mina amin'ny Barça anao. Barça fa Real ete Barça. Za ina anao ndraiky zay zay. Barça tsy manjary. Tsy manjary. Ino fomba doko anao rilan'ny lera mivolagna Barça io. Misy vola anaovagna vary zay. Fatary za fa tsy navitandoko za iananao e. Za tsy na mina amin'ny Barça fa mina amin'ny Real. Mesa anao megna vola anaovagna vary zay. Za tsy fa tsy navita andeha bazary tsy afaka feky anao andeha agny e. Isa tsy ina zay. Tsy haiko io anao de merdy. Ndao anao andeha mina amin'ny Barça anao agny. Barça fa Real. Barça fa manjary. Za tsy mahay zegny e, tsy haiko eky. Na Barça, na Berso, na Real, tsy haiko azovy.